Allah jazakallah khair. Khair. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Baru 10 yang menyahut. Nak dapat sautan salam daripada semuanya. Yang ada di depan, yang di belakang, muslimin muslimat. Kalau memang yang kita dambakan itu agar kita selamat, Allahumma antas salam wa minkas salam, teringin selamat dunia akhirat, selamat daripada dosa, selamat daripada penyakit, selamat daripada problem, selamat daripada gangguan, selamat daripada musibah, maka senantiasa selalu mengucapkan salam dan menjawab salam dengan baik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wa habibi rabbil alamin Abil Qasimin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وبهجة النفوس وصفائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alil adhar wa ashabil akhyar adad dan ni'amillahi wa ifdalih. Tidak lebih daripada untuk menyelamatkan yang sebatang kara yang ada pada diri pribadi kita masing-masing, dengan peluang yang tanpa ada batasannya, dan juga dengan waktu yang tanpa ada batasannya, dan juga dengan anugerah dan juga dengan pembalasan yang tidak ada batasannya daripada Allah Jalla Jalaluh, agar bagaimana dengan peruntukan waktu yang Allah berikan kepada diri pribadi kita masing-masing dengan jenjang waktu umur yang berbeda-beda, mungkin daripada 60, 70, 80, atau juga daripada 40, 50, 60, 70, 80, mungkin lebih daripada itu, yang dengan kita berjaya dan juga berhasil untuk kita meraih yang terbaik, untuk kita mendapatkan yang terindah, untuk kita mendapatkan yang teristimewa. Peluang yang diberikan kepada kita untuk kita korbankan tanpa ada batasannya. Tidak mesti dengan kita harus pergi ke tanah suci Mekah untuk kita melantunkan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Apakah kira-kira dengan kita harus mengorbankan waktu, tenaga, duit, harta, sehingga dengan kita berbelanja sampai sekian puluh ribu? Apakah dengan kita harus menempuh jarak yang tidak kurang daripada puluhan ribu mil, puluhan ribu km, daripada Perak ke KLIA, terbang ke Madinah, terbang ke Jeddah untuk kita memenuhi surah Allah Jalla Jalaluh, untuk kita melaksanakan ibadah haji dan umrah, untuk kita melantunkan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dengar, yang lebih afdal daripada ibadah, yang teristimewa daripada segala-galanya, lebih afdal daripada kita menginfakkan duit, harta dan juga dengan kekayaannya, bahkan lebih afdal daripada kita berjuang fisabilillah Jalla Jalaluh. Ternyata apakah kira-kira dengan membangun masjid yang begitu megah, indah dan bagus, apakah kira-kira dengan melaksanakan ibadah haji pada tiap tahun daripada masa ke semasa, atau juga dengan melaksanakan ibadah umrah pada tiap bulan, atau juga dengan kita dengan menempuh jarak keliling dunia untuk kita khuruj tashkil dengan jamaah tablignya India, Pakistan, Bangladesh, Masya Allah, Tabarakallah, atau juga dengan kita harus mengorbankan waktu, tenaga
dan pikiran yang sehingga dengan tenaga kita betul-betul terporsir habis untuk kita mencapai satu target agar dengan kita mendapatkan yang terbaik daripada amal ibadah yang kita laksanakan. Ternyata bukan dengan haji, bukan juga dengan umrah, bukan juga dengan puasa, bukan juga dengan tahajud, bukan juga dengan sedekah, bukan juga dengan umrah. Ibadah yang Nabi kita sebutkan di dalam hadis, saya ulang kembali, yang terbaik daripada amalan, yang paling suci dan agung mulia di sisi Allah, yang lebih afdal daripada kita bersedekah harta, benda dan juga dengan kekayaan, dan lebih afdal daripada kita berperang fisabilillah. Nabi kita bersabda, kasratu dzikrillah, banyak-banyak berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Masya Allah tabarakallah, pengorbanan yang walaupun daripada 1001 macam yang mungkin dengan kita korbankan untuk kita mendapatkan rahmat dan ridha, untuk kita mendapatkan anugerah dan juga dengan petunjuk dan inayah, dengan kita jadi tergolong dalam kumpulan al-maghfurin, al-marhumin, al-madhkurin, menjadi orang yang terbaik, insan istimewa, ashabus syafaatil utbah nanti pada di pembalasan. Yang walaupun seperti itu, tapi Masya Allah tabarakallah, dengan amalan yang sangat-sangat sederhana, Anda tidak perlu mengorbankan yang banyak, Anda tidak perlu mengorbankan yang teristimewa, Anda tidak perlu mengorbankan waktu sampai dengan kita tidak punya waktu untuk dunia kita. Dimanapun kita berada, tidak terikat dengan waktu, tidak terikat dengan tempat, tidak terikat dengan keadaan. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kita pada waktu berjalan, kita pada waktu duduk, kita pada waktu berbaring, kita pada waktu santai, kita di rumah, kita di luar, kita di mana saja. Zikrullah tidak sebagaimana dengan beretikaf di masjid, tempatnya harus di dalam masjid. Tidak semacam dengan kita melaksanakan ibadah salat terkait dengan waktu. Kalau waktunya tidak masuk, kita tidak boleh melaksanakannya. Ada waktu-waktu tertentu dengan kita tidak boleh melaksanakan salat, tidak terikat dengan waktu, seperti juga dengan puasa. Kalau bukan pada bulan Ramadan, kewajiban pada Ramadan tidak akan terpenuhi. Dan juga kita berpuasa daripada pagi, daripada terbit fajar sampai terbenam matahari, malam, siang, tengah malam, di waktu kita santai, di waktu kita duduk, di waktu kita dengan orang ramai, kita di masjid, kita di rumah, kita dalam kondisi, dalam keadaan seperti apa saja, tidak ada waktu yang mengikat, tidak terikat dengan tempat sebagaimana dengan ibadah haji dan umrah, di mana ibadah haji dan umrah terikat dengan waktu dan tempat. Tak boleh dengan kita di sini untuk melantunkan talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Wukufnya di mana? Takkan dengan kita wukuf di Ipoh. Melontarnya di mana? Takkan dengan kita melontar di Kuala Kangsar. Mabitnya di mana? Takkan dengan kita mabit di Cekak Jering. Orang rumah Cekak Jering. Duk Cekak Terung sana, Masya Allah tabarakallah. Boleh haji tidak boleh kita laksanakan di negara kita. Tak boleh umrah kita laksanakan di Kuala Kangsar, Cekak Jering atau di Ipoh atau di Taipei, tak boleh. Harus kita laksanakan di mana? Di tempat yang mengumpulkan tidak kurang daripada 15 tempat istimewa, di tempat yang mengumpulkan tidak kurang daripada 15 tempat istijabah. Multazamnya di sana, makam Ibrahimnya di sana, Safa Marwahnya di sana, Arafatnya di sana, Muzdalifahnya di sana, Minahnya di sana, Multazamnya di sana, Hijr Ismailnya di sana, Rukun Yamaninya pun juga di sana, Hajarul Aswadnya di sana, Telaga Zamzam, Sumur Zamzam pun juga di sana. Agak-agak yang mana satu yang ada di tempat kita? Wattaqidu min maqami Ibrahim musalla. Ada makam Ibrahim tadi tempat kita. Ada Hijr Ismail tadi tempat kita, tidak ada. Terkumpul tempat-tempat istimewa dan juga mengumpulkan 3 waktu istimewa.
Pertama dengan bulan Syawal, kemudian dengan Dzulqa'dah, kemudian 10 hari daripada bulan Dzulhijjah. Itulah waktu untuk kita melaksanakan rukun Islam yang kelima. Namanya rukun Islam ibadatul hajj ila baitillahil haram, melaksanakan ibadah haji ke Baitullahil Haram. Masyaallah tabarakallah, terikat dengan kesehatan, terikat dengan waktu, terikat dengan keamanan, terikat juga dengan duit, terikat juga dengan umur. Kalau umurnya tak ada, tak boleh kita pergi ke sana kemari. Kalau duitnya tidak ada, tidak boleh kita pergi ke sana. Kalau badan tidak sehat, tak dapat kita laksanakan. Kalau suasana tidak aman pun juga tidak boleh. Masya Allah, tabarakallah. Bagaimana kira-kira dengan seumpama zakat kita tahu di antara daripada yang besar pahalanya itulah kita berinfak fisabilillah, mengeluarkan zakat yang diwajibkan 2,5% daripada total harta yang kita miliki. Itu kalau dengan seumpama perniagaan, dengan seumpama duit, seumpama emas dan perak. Tapi Masya Allah tabarakallah, mana duitnya, mana bisnisnya, mana kebunnya, mana perniagaannya, mana kekayaannya. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadi kalau macam tu, bagaimana kira-kira dengan kita? Yang pertama, untuk kita datang ke tempat-tempat mulia itu dengan duit dan juga dengan pembiayaan yang banyak. Untuk kita menunaikan zakat harta harus dengan jumlah bilangan nisab dan haul yang cukup. Untuk kita berpuasa, Allah puasa gastrik pula, ya Allah Arhamar Rahimin. Tak boleh puasa saat makan pengajian, makan pada khutbah pun kadang-kadang secara sembunyi-sembunyi makan juga. Masya Allah tabarakallah. Jadi macam mana kalau dengan orang yang gastrik tadi itu kalau disuruh puasa tak boleh. Masya Allah tabarakallah. Jadi seakan-akan jawabannya daripada Allah, tak perlu risau, tidak perlu bimbang, tidak perlu khawatir. Aku akan berikan solusi untuk hamba-hambaku agar dengan kalian mendapatkan yang terbaik, yang teristimewa, lebih istimewa daripada ibadah haji dan umrah, lebih istimewa daripada berperang fisabilillah, lebih cantik, lebih indah daripada salat, daripada puasa dan zakat apa saja ya Allah. Itulah dengan kasratu zikrillah, dengan banyak-banyak berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya amalan yang tidak terhalang dengan waktu, tidak terikat dengan tempat, tidak terikat dengan waktu, di mana saja kita berada. Qiyaman pada waktu kita berdiri, qu'udan pada waktu kita duduk, di waktu kita menjadi seorang rais kita mar'us, kita amir, kita makmur, kita hakim, kita makum, dalam keadaan seperti apa saja, dengan kita berpeluang untuk banyak-banyak berzikir, ingat Allah Jalla Jalaluhu. Uzkuruni azkurkum, ingatlah kepadaku, sebutlah nama Allah. Sini Allah boleh, tak boleh kah? Boleh, ada pendapat yang hak daripada perliskah atau daripada manakah zikir Allah, Allah, Allah. Allah berfirman, uzkurullaha dzikra, uzkurullah, sebutlah nama Allah, Allah, Allah sebanyak-banyaknya. Wadzakirinallaha katsiran, dan juga orang yang berzikir dengan menyebut Allah, Allah, dan juga dengan sebanyak-banyaknya, dan juga dengan zikir masalah lagi wallahu alladzi la ilaha illahu. Di situ adalah huwallah, dialah Allah Jalla Jalaluhu. Terpulang kepada kita dengan zikir Allah, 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 Allah. Jadi kata mereka, kalau kita berzikir macam tu, kan misal kalau dengan seseorang sebut nama Pahat, atau juga dengan Perdana Menteri kita Anwar, mesti beliau marah. Kan? Kalau nama seseorang tadi itu Tun Mahathir, marah beliau. Hei, macam mana dengan kalian mau menyamakan Allah dengan makhluk? Allah mempunyai sifat laisa kamitslihi syai'. Adakah sebutan di dalam Al-Quran yang dengan kita disuruh untuk menyebut nama salah seorang makhluk? Tak ada. Yang ada uzkuruni, sebut namaku, azkurkum, aku akan menyebut dan juga aku akan mengingat kalian.
Wadzakirinallaha katsiran wadzakirat, dan juga di kalangan kaum laki-laki dan perempuan yang berzikir menyebut nama Allah dengan sebanyak-banyaknya. Masyaallah tabarakallah. Jangan lupa tasbih. Handphone sebelah kiri, tasbih sebelah kanan. Main handphone, mana tasbihnya ayo. Abangnya lo. Mana tasbih ayo. Alhamdulillah ada tasbih, abang ada tasbih tak? Yang kita ada tasbih, Masya Allah tabarakallah. Jadi tasbih ini untuk mengimbangi supaya dunia akhirat kita tidak abaikan dunia kita, dan juga pada masa yang sama kita tidak mengabaikan akhirat kita. Dunia adalah untuk akhirat, peluangnya untuk akhirat, politiknya untuk akhirat, konfliknya untuk akhirat, duitnya untuk akhirat, waktunya untuk akhirat, kesehatannya untuk akhirat, politiknya untuk akhirat, ekonominya untuk akhirat, handphonenya pun juga untuk akhirat. Agar bagaimana peralatan komunikasi yang kita gunakan, agar dengan peluang waktu yang Allah berikan kepada kita, itu kita dapat kita akhiratkan, yang sehingga muslimin muslimah dengan kita mendapatkan kebaikan. Bukan hanya pada waktu kita beribadah, bukan hanya pada waktu kita salat Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Pada masa gelincir matahari kita tidak boleh salat. Lepas sembahyang subuh kita tidak boleh salat. Lepas sembahyang asar kita tidak boleh salat. Begitu juga sebelum terbenam matahari. Begitu juga pada masa terbit matahari ada waktu-waktu tertentu dengan kita tidak boleh melaksanakan salat. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, tidakkah salat itu merupakan seafdal ibadah? Ya betul, tapi dia terikat dengan waktu, dia juga terikat dengan suasana dan keadaan. Sementara sambil kita berbaring, yang walaupun dengan kita tidak menggerakkan kepala, tidak perlu dengan rentak anggota tubuh seperti pada waktu kita rukuk, tidak perlu dengan kita keluarkan duit seperti pada waktu kita mengeluarkan zakat, tidak perlu dengan kita menahan lapar seperti pada waktu kita puasa. Kamitkan saja mulut kita dengan subhanallah, sama-sama subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Kira-kira apakah sampai membuat tenggorokan kita jadi kering? Apakah membuat kita jadi lenguh, jenuh, dan juga membuat kita sudah tak larat untuk buat itu dan ini? Apakah kira-kira dengan kita harus mengorbankan tenaga, waktu, duit dan harta? Hanya setakat dengan komat kamit mulut. Masya Allah tabarakallah. Lenguh dengan tasbihnya, kita berpindah kepada tahmid, daripada tahmid kepada takbir, daripada takbir kepada istighfar, dari istighfar kepada hauqalah, tahlil la ilaha illallah. Lenguh dengan tahlilnya, kita berpindah kepada salat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanjungan dan pujian kita kepada penghulu insan yang tidak ada duanya, penghulu para nabi-nabi dan rasul, Taibah, tempat hijrah dan juga tempat kediaman beliau, dan juga dengan baginda dimakamkan di sana. Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana ashtaqna lek wal hawa nadana wal awana dana. Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ya nashtaqna lek wal awana dana wal awana dana. Ya Imam ar-Rus
لي يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي بشرى لنا أبل لنا المنى زال العنا وفالهنا والدأر أنجز وحده والبشر أضحى لنا بشرى لنا نعم المنى زال العنا وفالهنا. Ini tidak lebih daripada sekedar misal. Maknanya dengan kita sebagaimana dengan slogan kita boleh, Malaysia boleh, kita boleh, maka kita juga harus boleh dengan satu persatu daripada lantunan-lantunan yang kita lantunkan bersama. Pengorbanan yang paling mudah, pengorbanan yang paling istimewa, pengorbanan yang paling afdal untuk waktu, tenaga dan juga dengan pikiran. Di mana saja kita berada, banyak-banyak berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Ilaha illallah wallahu akbar. Tidak kurang daripada dalam 33 kali kita baca selepas kita melaksanakan salat 5 waktu. 33 kali dengan tasbihnya. 33 kali dengan tahmidnya, 33 kali dengan takbirnya, dengan penutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dan seterusnya. Macam itu juga dengan kita dengan bacaan yang sama sebelum kita tidur. Bismikallahumma ahya wa amut. Bukan pasal terlepas kita sembahyang, bukan pada waktu kita di masjid, bukan pada waktu kita di Mekah, bukan pada waktu kita di Madinah. Justru pada saat kita sedang berada di atas pembaringan kita masing-masing dalam keadaan suci dan bersih, selepas kita baca ayat kursi, selepas kita baca amanah Rasul, di antara daripada zikir amalan yang patut kita amalkan dan juga dianjurkan untuk kita melaksanakannya 33 kali dengan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita nak tahu hikmatnya kenapa ya Allah, kenapa ya Rasulullah. Banyak sungguh zikir amalan yang kita amalkan selepas salat waktu 33 kali dengan subhanallah, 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 subhanallah. Artinya maha suci Allah, sucikan hatiku daripada syirik, sucikan hatiku daripada riya, sucikan hatiku daripada perkara-perkara yang kau murka, bersihkan hatiku daripada takabur, daripada sifat-sifat yang tercela. Subhanallah, maha suci Allah. Kesucian yang kita dambakan, kesucian yang kita harapkan agar dengan kita suci daripada musibah, suci daripada maksiat, suci daripada perkara-perkara mungkar. Allah bersihkan, Allah sucikan kita daripada perkara-perkara yang merusak iman dan yakin, perkara-perkara yang boleh merusak amal dan ubudiyah kita kepada Allah Jalla Jalaluh. Bukan merupakan suatu perkara yang mudah,
ibadah, yang namanya zikir, yang namanya salat, yang namanya ibadah, yang namanya ubudiyah, yang namanya taat takwa Allah jalla jalaluh. Usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Saban minggu macam tu pesan daripada Tok Khatib kepada para jamaah, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan melaksanakan segala perintah dan juga dengan meninggalkan segala larangan. Maka jangan sampai takwallah yang apa adanya, ibadah yang apa adanya, zikir yang apa adanya, kebaikan yang apa adanya. Lebih banyak kita tidur daripada kita berzikir. Lebih banyak kita dengan grup WhatsApp daripada kita dengan Al-Quran. Lebih banyak kita dengan urusan dunia daripada urusan akhirat dan ibadah. Kalau memang itu hakikatnya, maka kita tidak ingin amal ibadah yang apa adanya tadi itu, yang dengan hitungannya mungkin tidak lebih daripada dalam 1, 2, 3 jam saja dalam 24 jam. Kita hitung dalam 24 jam yang berlangsung tiap hari, 8 jam tidur, betul, 8 jam tidur, khutbah tidur, pengajian tidur, zikir tidur, ceramah tidur, kecuali kalau ceramah politik. Kalau ceramah politik takbir, Allahu Akbar, itu insya Allah kita tidak akan mengantuk. Tapi kalau pengajian di masjid-masjid, Masya Allah, Tabarakallah, macam 8 jam tadi itu tak cukup lagi, kita top up lagi, kita tambah lagi. Tidur pada waktu kita di pengajian, tidur pada waktu khutbah. Begitu khatib ucapkan Alhamdulillah, Alhamdulillahi nahmadu wa nastahdi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dah mulai angguk yang pertama, Alhamdulillah, angguk sekali. Angkat, oke lagi, Alhamdulillah, masih naik lagi. Berikutnya, wassallallahu ala sayyidina Muhammadin, angguk yang kedua, turun lagi. Alhamdulillah, naik lagi. Begitu yang ketiga, dah tak naik-naik lagi, Masya Allah. Yang ketiga langsung, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sampai, boleh ini masjid perkampungan sunnah kah atau masjid perkampungan bid'ah kah? Kenapa Tuan? Tak ada khutbah. Rupanya Tuan tadi itu tertidur daripada khutbah sampai selesai. Hanya kedengaran tuh peringatan daripada Tuk Bilal, ingatkan jangan bercakap-cakap. Yang walaupun hanya mengucapkan diam sekalipun, sebab itu akan membatalkan pahala ibadah Jumaat. Lepas tu Muhammad terperanjat bangun. Ya Allah, ini tidak betul. Masjid yang seperti ini macam mana sampai tidak ada khutbah? Khutbah itu rukun. Innal khutbata makana rak'atain. Khutbah itu sebagai pengganti daripada 2 rakaat di waktu hari-hari yang lain. Itu ada terdapat 4 rakaat salat zuhur yang kita laksanakan. Hari Jumat 2 rakaatnya telah diganti dengan khutbah. Kenapa khutbah tidak ada? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Perasaan tidur. Kemudian dengan handphone bang, pinjam bang handphone bang, handphone usap lagi, Google, YouTube, grup WhatsApp, Masya Allah tabarakallah, balas lagi, nanti dah lengo-lengo selfie itu. 5 tek Allah tabarakallah. Lebih lama kita dengan handphone daripada kita berzikir duduk di rumah Allah jalla jalaluh. Lebih lama kita dengan urusan keluarga, kita dengan makanan, kita dengan minuman. Kira-kira abang masuk tandas tiap hari itu dalam berapa kali? Masuk tandas dia ada 5-6 kali, ada kan? 6 kali bang. Allah tabarakallah. Imam Malik bang, dalam tiap hari, dalam tiap 3 hari sekali. Itu pun istighfar. Jadi kata Imam Malik, wa astaghfirullah min kasrati taraddudi ila baitil khala. Dan aku memohon keampunan kepada Allah karena aku kerap sungguh bolak-balik masuk tandas. Orang pun tertanya-tanya, ya Imam, dalam berapa kali Tuk Guru, Imam Malik, Imam Darul Hijrah, dalam perkataan para alim ulama, la yubta wa malikun bil madinati, tidak boleh ada yang berfatwa di saat dengan Imam Malik masih hidup. Adzan dululah. Adzan.
Adzan. Nanti kita lepas ni kam aja. Wah, dah masuk dah. Bismillahirrahmanirrahim. Azan di sahur ya. Zikir tajuk kita perjuangan. Pengorbanan. Pengorbanan. Tu? Belum lagi. Oh. Tapi tengok yang hak mana tadi tu? Allah. Tengok yang hak maghrib belum 31, masya-Allah. Masih ada 6 menit lagi. Okey. La yuta wa malikun bil Madinati. Imam Darul Hijrah Abu Abdullah Malik Ibnu Anas yang dikatakan, yang diriwayatkan adalah salah seorang dari para ulama, hampir pada tiap malam tidur beliau itu berjumpa dan bertemu dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama seperti dengan Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik ini Malik bin Anas. Sama-sama Sayyidina Anas pun juga seperti itu. Tiap malam mimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seusia beliau dah tua, dah tak larat, letih, dengan usia yang sudah lanjut, tapi tidak pernah bertunggangan. Sepanjang beliau berada di Madinah, tak pernah naik tunggangan. Naik onta kah, naik kuda kah, naik keledai kah, naik hemat kah, tak pernah langsung. Kita Masya Allah Tabarakallah. Untuk ziarah Baqi pun naik kereta, ziarah Uhud kita naik kereta, Masjid Qiblatain kita naik kereta. Jadi pada waktu ditanya, macam mana ya Imam? Jadi kata beliau, tidak sewajarnya, tidak patut dan aku merasa malu kepada Allah Jalla Jalaluh kalau pada saat dengan kudaku berpijak di atas permukaan bumi yang di bawahnya terdapat jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya takzim. Jadi dengan beliau mengatakan, Astaghfirullah, aku minta ampun kepada Engkau ya Allah, ampunkan segala dosa kesalahanku ya Allah. Apa saja ya Imam? Dosa kesalahan yang seperti apa? Kena kerap sungguh masuk tandas. Dalam berapa kali itu guru masuk tandas? Tiap 3 hari sekali. 3 hari. Bukan tiap hari 3 kali. Tiap 3 hari 1 kali. Itu dah kerap dah. Kalau beliau dengar abang masuk tandas 7 kali sehari, pitang beliau. Pingsan. Masya Allah, tabarakallah. Kenapa? Sebab kita subuh-subuh sudah nasi lemak, tambah dengan roti canai, roti harap, keripap, donat. Dan itu pun kalau hanya sakat kue saja, canai, roti Arab, keripap, donat, itu masih belum sah lagi untuk sarapan pagi. Bila yang sah kalau ada nasi. Kalau tak ada nasi lemak, tak ada nasi kerabu, tak ada nasi belau, tak ada nasi dagan atas tol. Ada Terengganu ke sini? Ada Terengganu? Apa Terengganu lah? Tuh nasi dagan atas tol. Atas tol, ya Allah, ya Rahman. Kalau pergi Terengganu, tak makan nasi dagan atas tol, macam rasa tak sah aja kita pergi ke sana. Harus makan tuh. Masya Allah, itu baru sarapan pagi. Nanti makan siang, petang minum lagi. Kopi, pisang goreng, keripap, atau juga dengan yang hak terang itu apa namanya? Yang likor. Kopoliko. Nanti maghrib isya makan malam. Lepas tu di depan ada moreh lagi. Moreh. Khair, kita dengari laluan azan dan kita sahur bersama insyaallah. Belum lagi. Tuh azan tadi berbunyi tadi tuh. Itu buat batal puasa orang, Masya Allah tabarakallah. Itulah, ya Allah, kenapa nak sangat? Ya Allah, ya Rahman Rahimin. Nah, jadi disebabkan karena dengan waktu kita hitung. Oke, dengan kita beli aja, bukan kita buat. Sudah aja guna duit. Oke, guna duit kita keluar rumah. Daripada rumah ke dan itu kita beli nasi lemak. Itu kira-kira dalam berapa waktu? 15 menit, setengah jam, matikan handphone, setengah jam. Ini belum lagi handphone. Dengan handphone tambah waktu lagi. Jadi untuk kita cari makanan saja 3 kali makan. Mungkin kalau kita tak memasak, itu sudah memerlukan waktu tidak kurang daripada dalam 3 jam. Membeli, makan, basuh pinggan, kemudian memposisikan makan dari supaya tertata di dalam perut, supaya tidak membuat kita jadi sakit perut. Hitung, taruhlah kita percepatkan saja setengah jam.
setengah jam kali 3, mungkin setengah jam kali 4, tidak kurang daripada dalam 2 jam itu untuk urusan makan. Belum lagi dengan urusan tandas. Kalau kita hitung 8 jam tidur, tidak kurang daripada 8 jam kerja, 8 jam di situ ada dengan grup. Itu salah lagi nih. Ini benaran nih. Semenit lagi. Itu tak sah yang sah punya kita sini. Itu tak sah yang sah 47. Wah, sekali ini menang lah. Tunggu 1 menit lagi. Allah sallallahu alaihi wasallam. Oke, adzan apa? Adzan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita sahur ya supaya sama-sama dapat balasan yang istimewa daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayya 'alas salat. إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته innaka la tukhliful mi'ad. Sama-sama berzikir, tasbih, tahmid, takbir semuanya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Subhanallah illa wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Kita simpulkan kira-kira dalam 35 menit tentang zikir, tentang amalan, tentang sholat, tentang puasa, tentang haji, tentang ziarah, tentang umrah. Itu adalah merupakan amal ibadah yang kita laksanakan, yang kita harapkan bersama, agar dengan kita mendapatkan rahmat, agar dengan kita mendapatkan keampunan, agar dengan kita mendapatkan ridha, agar dengan kita mendapatkan kasih sayang Allah Jalla Jalaluhu minal mahbubin wa idza ahbabtuhu, dan apabila aku mencintainya, bagaimana dengan kita akan mendapatkan cinta daripada Allah, kasih sayang daripada Allah. Takut kita orang Melayu kalau pada tu dengan tuanku kita murka ke kita. Makut betul, takut sungguh. Takut kalau kena murka. Apakah kira-kira dengan kita tidak risau, dan juga dengan kita tidak takut kalau dengan sang pencipta kita itu murka kepada kita, waliyadzubillah. Yang kita targetkan agar Allah ridho, agar dengan kita mendapatkan kebaikan, dengan harapan sesaat waktu kita di dunia. Saya katakan sesaat waktu, 1 jam saja, 1 hari di akhirat itu sama dengan 1000 tahun kita di dunia. Wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin. Sesungguhnya 1 hari di akhirat sama dengan 1000 tahun. Tak ada seorang pun di kalangan kita yang hidup sampai 1000 tahun. Kalau ada yang usianya 1000 tahun, itu hanya dalam lantunan lagu saja. Umat Nabi Muhammad tidak ada yang usia sampai kepada 1000 tahun. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat buahnya serta bunganya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang kerbau namanya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak mengaji kambing namanya. Macam tu, Masya Allah. Itu dalam khayalan saja. Kalaulah berusia sampai 1000 tahun, tak ada yang usianya sampai pada 1000 tahun, 80 tahun, 90 tahun. Insya Allah dari sejumlah yang hadir tak ada seorang pun daripada kita yang usianya sudah mencapai 90-100 tahun. Dengan usia yang terbatas, tapi yang kita angan-angankan, kita ingin mendapatkan balasan yang tidak ada batasannya nanti pada hari pembalasan. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Maka dengan sedikit amalan yang kita laksanakan tadi itu, jangan sampai ternodai dengan ria, jangan sampai tercemarkan dengan sifat angkuh, sombong, ego, dan juga dengan sifat-sifat tercela seumpamanya. Ya Allah, bersihkan hati kami daripada ujub, bersihkan daripada sum'ah,
bid'ah, bersihkan daripada syirik, bersihkan daripada hasud dengki, bersihkan daripada segala perkara-perkara terkutuk. Subhanallah, itu ceritanya subhanallah yang 33 tadi itu. Tiap waktu jangan tidak ikut. Jadi beramai-ramai imam subhanallah, subhanallah. Hitung dengan hitungan yang cukup. Jangan subhanallah, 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 subhanallah. 5-6 kali habis dah. 33 kali subhanallah, bersihkan kami daripada penyakit, bersihkan kami daripada corona, bersihkan kami daripada musibah, bersihkan kami daripada maksiat, bersihkan kami daripada dosa. Itu hakikat makna daripada subhanallah. Maha suci Allah, sucikan kami daripada segala noda dan dosa, bersihkan kami daripada musibah dan penyakit. Alhamdulillah, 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 syukur. Mata dapat kita kedap-kedipkan, mata kita kedap-kedip, telinga kita mendengar, mulut kita panjamkan mata, pajam, tapai tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Bagi teh tarik, sirap Bandung. Ini tongkat Ali nih. Pajam mata. Tapi kita boleh tahu, dapat membeza-bezakan antara jenis-jenis minuman. Ini siakap 3 rasa. Masak asam pedas. Nasi kerabu. Masak kurma. Sehat. Alhamdulillah. Makan. Lalu tidur. Nyenyak. Di masjid tidur. Pengajian tidur. Zikir. Nikmat tuh. Masya Allah, tabarakallah. Assalamualaikum, salam. Macam mana orang boleh tidur pada tu ceramah lagi sedang berlangsung? Macam mana ada orang tertidur di masjid? Macam mana pada khutbah disampaikan sampai ada yang mengantuk? Maka dengan jawabannya, itu kena banyaknya rahmat bang, banyaknya rahmat. Pada saat ketika curahan rahmat itu melimpah, masuk ke kepala, masuk ke anggota tubuh seseorang, sehingga hati jadi bening, hati jadi tenang. Coba kalau ada plus depan, ada Roblox, tak boleh ngantuk. 150. Dah, 150 tu tak laju. Yang laju 180. Ada lampu depan. Boleh ngantuk? Tak boleh. Kenapa? Karena takut. Hati ini risau. Polis rapi pula depan bawa bendera merah. Handset bang. Nganggur tuh. Yang laju tadi tuh udah ketangkap di sana satu tuh. Kenapa? Ada yang tembak. Polisi kadang-kadang kalau nak tangkap pada masa kita lagi laju, polisnya tuh sembunyi. Coba kalau polis itu tengah-tengah jalan berdiri macam tu pasang kamera, kita mesti slow dari sana lagi. Tapi pada waktu kita tak nampak, memang polis itu ada perangkap kita sebenarnya, supaya kita kena saman. Jadi bukan nak mengantisipasi supaya kita jangan laju, tidak. Kalau supaya jangan laju, polis depan Bang Nazir, ayo, berani laju lah, boleh. Tapi kalau pada sembunyi buah jembatan, di bawah pokok kelapa sawit, atau juga di bawah pokok durian misalnya, terperangkaplah kita. Jadi pada waktu pelat itu, wah bahaya nih. Akhirnya kita slow 115 aja, 110. Tapi kita Melayu udah pandai dah. Itu yang hak panjang tuh, sembok yang panjang tuh. Yang pertama aman. Yang kedua oke. Yang ketiga selamat. Lepas yang ketiga baru slow. Tengok kiri. Lepas pertama aman. Kedua selamat. 3 masih boleh laju lagi. Lepas yang ketiga, tengok sebelah kiri. Kalau ada kotak macam di bentuknya, nah slow di situ. Aman insyaAllah. MasyaAllah. Takut. Itu yang membuat dengan kita boleh mengantuk karena suasana aman. Agar dengan kita aman. Agar yang Allah berikan itu kekal dengan kita. Kekal muslimat dengan rezekinya. Kekal juga dengan ketenangannya. Nyaman kita sekarang tak pakai mask. Dulu kita pakai mask, ya Allah, ya Rahimin. Sembahyang di masjid pakai mask begini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi imam nih, bukan makmum.
waladdallin amin. Bau belacan. Ar-Rahmanir Rahim. Bau siakap 3 rasa. Maliki yaumiddin. Bau budu. Allah. Perasaan tak? Khusyuk tak kita salat pada saat ketika itu? Tak khusyuk. Karena kalau kita tabasu mulut, kalau pada waktu mulut kita tertutup dengan emas pada waktu kita salat, dah bakalan boleh khusyuk. Bau siakah, bau budu, bau petai, bau ikan kering, apa saja jenis makanan yang kita makan, kalau kita tidak makan itu ini pun tetap saja tidak nyaman pada waktu kita salat. Alhamdulillah, syukur. Jangan sampai terulang kembali COVID-19. Jangan, tolong awak pergi untuk selama-lamanya. Jadi tak ada lagi yang namanya patah balik, tidak ada yang namanya rujuk. Tidak ada yang namanya raja, ada taub raji, ada namanya talak raji'i. Tapi kita tidak ingin dengan musibah. Alhamdulillah, syukur. Pada masa kita nak ke Perak ada roadblock depan daripada Plaza Tol. Polis, tentera, rela di situ semuanya. Ada miti, ada surat pelepasan daripada polis. Ni kawan-kawan kadang-kadang dapat pelepasan daripada polis, tapi tidak dapat pelepasan surat daripada bini. Tak boleh pergi juga, masalah tu. Polis tengok. Lepas, tapi dengan bini tak lepas, masyaallah tabarakallah. Susah, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah makan lalu, alhamdulillah tidur nyenyak, alhamdulillah dengan berbagai nikmat. Karena itu tidak cukup 1, 2, 3, 4 kali, 33 kali dengan takmir. Alhamdulillah. Karena tidak dapat dihitung dengan angka dalam berapa banyak nikmat pemberian yang Allah berikan kepada kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar waktu kita ruku, Allahu Akbar waktu kita sujud, Allahu Akbar waktu kita bangkit, Allahu Akbar pada waktu kita ke rakaat yang kedua, Allahu Akbar rakaat yang ketiga, Allahu Akbar pada waktu kita melontar, Allahu Akbar pada waktu kita taub, Allahu Akbar waktu kita sa'i, Allahu Akbar waktu kita menyembelih, Allahu Akbar pada malam hari lebaran. Sekejap lagi. Hari ini ada apa? Hari ini 1 hari bulan Dzulhijjah. Dua ada. Habis tanya semalam tu katanya di Selasa. Habis bilang Senin awal bulan. Jadi pada masa di pengajian orang ini malam pertama nih, dah katakan hari Selasa habis. Allah, sesat menyesatkan, astagfirullah. Bu pikir hari baru hari kedua betul. Ikut Mekah kan? Memang hak sini lah, bukan hak sana. Hak sini, alhamdulillah. Memangnya beda ke sini sana. Beda lah. Supaya jangan ditanya nanti, macam mana dengan kita? Ya kalau pada waktu di Mekah hari wukuf, hari ke-9 bertepatan dengan hari Selasa. Jadi kalau dengan hitungan waktu Senin, Selasa wukuf, betul? Selasa wukuf. Tapi kalau ternyata dengan hitungan yang lain, Selasa, Rabu wukuf. Apakah dengan kita ikut di sana? Jadi kata sebagian, macam mana kita tidak ikut Mekah? Sebab kan di sana yang namanya haji, hukum Arafah itu di sana bukan tempat kita. Kita tidak ada Arafah, kita tidak ada wukuf di sini. Maka kita kena ikut di sana lah. Macam mana dengan kita yang lebih duluan terbit, lebih duluan maghrib, lebih duluan isya, lebih subuh? Boleh dengan kita ikut ke belakang. Itu satu yang pertama. Kemudian yang kedua tentang waktu, salat 5 waktu, wukuf pada Arafah itu bergantung kepada bulan, juga bergantung dengan peredaran matahari. Waktu sembahyang bergantung kepada matahari. Puasa, zakat itu bergantung dengan hitungan bulan. Masya Allah, tabarakallah. Jadi dengan kita, kalau alasannya kita harus ikut Mekah, Madinah, ikut Mekah, karena di Mekah lah pelaksanaan ibadah haji, maka kalau mereka berlebaran di sana, kita juga harus berlebaran di sini. Kalau lebaran haji di sana hari Jumat, kita juga harus berlebaran pada hari Jumat. Oke, sekarang kita tanyakan, kalau pada waktu di sana sembahyang zuhur, apakah dengan kita baru kita nak laksanakan salat zuhur? Kalau di sana maghrib, apakah baru dengan kita laksanakan maghrib? Sedangkan waktu kita di sini, mereka maghriban di sana, kita di sini sudah tengah malam. Sekarang di Mekah 8.47 waktu Isya, sekarang pukul 9. Mekah masih pukul 3 atau masih pada pukul 4. Mekah masih pada pukul 4, belum maghrib lagi. Ayo naik ke sana ke sini kah? Kalau kita naik ke sana jangan buka puasa lepas maghrib.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak boleh. Kenapa? Ini belum masuk waktu lagi. Baru pukul 7.31. 7.31 waktu kita di sini sudah maghrib. Di sana masih pada pukul 1.30. Jadi kalau macam itu kita buka puasa pukul 12 lah kalau macam itu. Udah tengah malam. Malam dah lapar, sungguh lapar gila kata. Kalau sana laparnya setengah mati, tuh mana yang bagus? Orang Indonesia sebut laparnya setengah mati, kita sini lapar gila. Tak ada yang cantik. Allah. Jadi kalau alasannya karena haji, mungkin pada suatu ketika diantara daripada petanda-petanda hari kiamat nanti akan berlakunya huru hara. Sehingga sampai ibadah haji tidak dilaksanakan. Kalau ibadah haji tidak dilaksanakan pada hari wukuf, apakah dengan kita tidak ada hari Arafah? Jadi hari itu bukan bergantung dengan Mekah dan Madinah. Hari bergantung dengan perputaran matahari. Allahu Akbar pada malam hari lebaran. Allahu Akbar pada waktu kita melontar. Allahu Akbar pada waktu kita sa'i. Allahu Akbar pada waktu kita tawaf. Allahu Akbar beberapa kali pada waktu kita salat. Supaya keagungan, kebesaran Allah, rahmat Allah, maghfirah Allah, agama Allah, syariat Allah, hukum halal dan haramnya Allah itu lebih agung daripada segala-galanya. Yang sehingga lebih mahal subhanallah daripada empon. Bila kira-kira dengan kita seperti itu, yang sehingga bukan dengan seumpama salat berjamaah. Salat berjamaah itu pasti agar macam mana subhanallah, waalaikumsalam, bismillahirrahmanirrahim. Tangan kanan pada waktu kita memberi, tangan kanan pada waktu kita menerima, tangan kanan pada waktu kita makan, tangan kanan pada waktu kita minum, tangan kanan pada waktu kita bersalaman, tangan kanan pada waktu kita menyerahkan sesuatu, menerimanya dengan tangan kanan itu lebih mahal daripada handphone, daripada duit, daripada harta. Boleh tak kira-kira? Kenapa tidak? Salafun as-salih yang dengan mereka subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, assalamualaikum, waalaikumsalam, amin. Sesederhana amin itu lebih mahal daripada dunia dan isi-isinya. Masya Allah, tabarakallah. Ini terkurung nih, tak boleh keluar lagi. Allah, alhamdulillah. Semuanya berat, ini berat juga, tak boleh berdiri. Ya Allah ya Rahman Rahimin, ya Hayyu ya Qayyum. 4 orang, macam mana untuk menolak 4 orang? Saya suruh sendirian untuk menolak, tak boleh lah. Alhamdulillah, sallallahu alaihi Muhammad. Allahu Akbar. Belajar malam hari ini kita nak belajar amin yang cantik. Kita Masya Allah tabarakallah, ruangan kita penuh, komplek kita penuh, musliman kita pun juga ramai, yang duduk di sana, yang duduk di belakang, yang duduk samping menyamping. Insya Allah tidak ada yang terkecuali pada malam hari yang mulia, malam yang ketiga daripada bulan Dzulhijjah. Besok hari ketiga daripada bulan Dzulhijjah, amalan, zikir, tasbih, tahmid, takbir, segenap amal ibadah yang kita laksanakan. Nabi kita bersabda tidak ada amalan yang lebih afdal, yang lebih istimewa daripada kita beramal pada 10 hari yang pertama daripada bulan Dzulhijjah. Malam hari kita berada pada malam yang ketiga, kita akan baca bersama-sama hizib Imam Ibn Arabi rahimahullahu ta'ala, hizib yang permulaannya doa, penghujungnya Allah, Allah, Allah. Hampir semua hizib dengan rangkaian ayat penghujungnya diakhiri dengan lafzul jalalat ya Allah. Jangan dipandang rendah lafzul jalalat ya Allah. Selama masih ada yang mengucapkan Allah, Allah, kiamat tidak akan berlaku. Tidak akan hancur dunia kita selama masih ada yang melanturkan Allah. Pedang yang terhunus tinggal ditebaskan saja lagi kepada kepala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Badawi, bukan Pala Badawi. Pala Badawi itu salah seorang daripada Perdana Menteri kita yang ke-5. Abdul Rahman, Abdul Razak, Senon, Ton. Ton, ala. Betul lah. 5. Betul. Najib. Betul. Ton lagi. Ada Muhyiddin. Ismail Sabri. Hadir. Saya yang ke-11. Tak nak.
Apa min? Dana. Susah jadi Perdana Menteri. Untuk mempertanggungjawabkan ini yang sebatang kara ini saja susah. Ramai. Baik Allahumma labbaik. Baik la syarika lak labbaik. Ya Allah. Ya. Bahkan serba putih. Semuanya terkumpul di Padang Arafah. Ini antara Khalifah Abdul Malik bin Marwan, Abdul Sulaiman bin Abdul Malik dengan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ramai, usrono sungguh. Tuanku saat ketika lagi sedang berada di Padang Arafah, tengok jamaah yang pakai serba putih, talbiyahnya, doa, zikir, tasbih, ratapan, tangisan, macam-macam amal ibadah yang mereka laksanakan di Padang Arafah. Jadi dengan rasa bangga, rasa seronok sungguh. Tengok orang ramai dalam suasana ibadah, bakti taat kepada Allah Jalla Jalaluh. Jadi kata Khalifah Umar, Tuanku, sebanyak rakyat Tuanku, sebanyak itu juga yang akan menjadi musuh Tuanku nanti pada hari kiamat. Kenapa ada yang tak mengaji? Kenapa dengan kasbar? Kenapa dengan nara? Kenapa yang tak mengaji? Kenapa yang tak ke masjid? Kenapa dengan pergaulan bebas? Banyak satu persatu itu akan dipertanyakan kepada diri pribadi kita. Kalau untuk diri pribadi pun susah untuk kita memberikan jawaban dan alasannya. Bagaimana kira-kira dengan jumlah bilangan? Bukan lagi 10, 100 ribu, tapi rakyat dengan jumlah bilangan tidak kurang daripada sekian juta. Jadi Alhamdulillah, agar bagaimana dengan kita mendapatkan keampunan. Ini memang sudah waktunya Allah hadirkan kepada kita 10 hari yang pertama agar kamu menjadi orang yang bersih, agar kamu menjadi manusia yang muhtaram, agar kamu menjadi manusia yang marhum, rahmatnya, maghfiratnya, keampunannya. Maka Allah haturkan, Allah hantarkan kepada kita 10 hari pertama. Nabi kita bersabda, tidak ada amalan yang lebih afdal daripada beramal pada 10 hari yang pertama. Silakan ikut kemampuan masing-masing. Dengan puasa, iya. Dengan sedekah, iya. Dengan zikir, iya. Silaturahim, iya. Dengan etikaf, silakan. Yang penting jangan sampai kita tidak beramal. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, salat 5 waktu jangan tidak berjamaah. Hidupkan salat berjamaah yang walaupun syaratnya hanya setakat sekali berjamaah kita pada malam hari ini isya, kita pada malam hari ini mempunyai nilai sama dengan 27 kali ganda kali 1000. Insya Allah kita dalam 700-an ada lebih kurang. Kali 700 banyak bang. Masya Allah, tabarakallah. Jangan tinggalkan salat berjamaah. Siapa tahu berkat doa daripada orang ramai. Siapa tahu berkat kehadiran daripada salah seorang daripada kita. Siapa tahu ada terdapat beberapa orang kekasih Allah Jalla Jalaluh. Kita pandang rendah, kita pandang sinis. Ternyata itu orang yang akan memberikan syafaat, akan memberikan pertolongan kepada kita nanti pada hari kiamat. Jangan tidak ke masjid. Man shalla khalfa maghfurin ghufira lahu. Orang yang sembahyang di belakang orang yang terampunkan dosa kesalahannya, maka dia juga akan mendapatkan keampunan dosa. Silaturahim. Banyak durian kan sedikit. Durian banyak. Durian yang belum dapat lagi. Musang King sudah. Di 22, 24 sudah. Di 12 juga sudah. Bang Fahru di 13 rupanya sedap juga. Ada lagi yang udang, kuning udang atau merah udang. Sudah juga. Di dalam kampung memang sering. Yang belum dapat lagi gajah tidur. Coba nak makan dulu yang gajah tidur. Gajahnya masih tidur lagi. Tuh. Pernah makan gajah tidur? Ya ada bang. Melaka ada, gajah tidur, sedap. Masya Allah, tabarakallah. Ayo, nak apa lagi? Alhamdulillah, halo, Assalamualaikum. Balong ada di mana? Balong ada di rumah lah, nak pergi ke mana pula? Ada di rumah lah, balong ada, Alhamdulillah. Sehat balong, Alhamdulillah. Boleh silaturahim, ahlan, fadol. Silaturahim, tu niat yang pertama. Niat kedua, Pak Long ada dusun durian. Tak ada masalah, dapat pahala. Tuh langkah kita muslimat pada waktu kita silaturahim tidak kurang daripada 30 batu 30 km. Masyaallah tabarakallah. 30 km jarak yang kita tempuh. Sepanjang jalan yang kita tempuh fisabilillah. Sebanyak langkah kita melangkah fisabilillah. Silaturahim
Man wasalani wasalto. Orang yang bersilah, yang mempererat tali silaturahim, kita akan mendapatkan silah daripada Allah Jalla Jalaluh. Yang nak Allah panjangkan umurnya, dia ingin murah rezekinya. Oh, ini tak tahu waktu nih. 9 suku dah. Tak, belum pukul 10 lagi. Kejap lagi kita baca hizib insyaallah. Allah sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa silaturahim. Kita buat segala-galanya. Kita tidak tahu dengan amalan yang mana, dengan pengorbanan yang mana. Tajuk kita berkorban demi agama, gitu kan? Naik motor, jangan bagi sebelah kanan tapi kena kiri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tadalah, alhamdulillah. Toh ibadah. Abang tadi tuh sampai minta izin. Dan kalau tak minta izin pun tak ada masalah. Bang tadi tuh mau belok kanan nih kan? Bukan kawan. Hah? Bukan abang? Yang bawa motor tadi tuh? Oh, kawan abang. Bukan abang minta izin supaya jangan jalan. Hah? Minta izin sekali lah itulah. Jadi kami belakang ceritanya. Kan kita nak kena kanan nih. Tapi kami belakang jauh sekali. Kalau motor tak ada masalah lah, potong-potong kanan kiri. Tapi kereta susah sikit, kami belakang sekali. Terus abang maju ke depan. Kita di sini ini lalu untuk orang street, bukan untuk kona. Jadi kami pun terasa heran, kok kenapa abang minta kawai-kawai orang di dalam, dia turunkan cemeng kereta, atau simbang apa tadi itu kami pun tak dengar. Mungkin rupanya jangan jalan dulu bagi kami laluan, macam itu juga termasuk sedekah minas sedekah, senyum sedekah. Dahulukan yang kanan pada tubakan itu adalah sedekah. Silaturahim itu termasuk daripada sedekah. Korbankan segala-galanya selama jantung kita masih berdenyut, selama nyawa dikandung jasad, selama peluang masih diberikan kepada kita. 5 sebelum datang yang 5, hidup sebelum kita wafat, sehat sebelum kita sakit, masa remaja sebelum tua, masa lapang sebelum sibuk, dan juga masa kaya raya sebelum miskin. Jadi jangan sampai dengan kita tidak mengejar yang 5 tadi itu sebelum kita diuji dengan 5 perkara. Kalau sudah jalan susah, jalan gemetaran, yuk. Terus pada waktu itu nak pergi ke masjid, bangun pun susah bang. Apalagi untuk melangkahkan kaki ke masjid. Sekarang masya Allah tabarakallah, makan apa yang tak boleh dimakan? Durian, musangking, kambing, ayam, rusa, lembu, kerbau, landak, semuanya. Tapi kalau ada tua, ada gaut bang, ada gaut, gawat terus, gawat. Jangan tunggu masa semacam itu baru kita nak ke masjid, baru kita nak sedar, baru kita nak insaf. Mudah-mudahan pada 10 hari, besok hari ketiga tak kisah, yang walaupun kita sudah kelewatan 1 hari, besok hari ketiga perbanyak zikir, perbanyak ibadah, perbanyak tasbih, perbanyak Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, supaya terhujam, tersemat di dalam kalbu kebesaran dan keagungan Allah. Agama Allah itu lebih besar, rahmat Allah itu lebih besar, maghfirah Allah itu lebih besar, ridha Allah itu lebih besar, sehingga akan lenyap sifat angkuh, ego dan sombongnya. Tidak akan mungkin dengan kita boleh duduk dalam pengajian yang seperti ini kalau ada sifat angkuh, kalau ada sifat takabur. Gue duduk di pengajian sama pelajar. Mana boleh. Kalau seandainya tuanku yang datang, insya Allah ramai orang-orang yang ikut. Tapi kalau pada itu ada daripada Bangladesh, ada daripada India, ini pelajar tahfiz, ya ini pendatang haram, ini pendatang makruh, segan nak duduk di situ. Kecuali kalau pada ada datu-datu, ada datin-datin, ada orang-orang yang di jabatan, ada orang-orang yang punya kedudukan, mudah dengan kita pergi. Tapi pada saat ketika terhunjam sifat al-azamatu lillah, kebesaran itu miliknya Allah, al-kibriya'u ridai wal azamatu izari, kebesaran itu adalah selimutku dan keagungan itu adalah selendangku. Faman naza'ani fi syai'in minhu makasanto, sesiapa yang merebut 2 sifatku, aku akan binasakan dia. Terhunjam sifat tawadhu, sifat azamah,
lillahi jalla jalaluh, sehingga dengan mudahnya kita aminkan. Malam ini kita belajar amin yang betul supaya bergegar supaya bergegar Masjid Nabawi sampai bergegar, bergema, bergaung ratusan amin. Pada waktu Nabi kita baca Fatihah, 200 orang yang terkumpul di kalangan sahabat, tak ada seorang pun yang melepaskan amin. Tahu tak nanti lepas mata kita ini terpajam? Tahu tak nanti kalau telinga kita ini tidak mendengar? Yakin tak kalau pada mulut kita tidak bercakap, kita akan saksikan amin itu lebih besar daripada dunia dan isi-isinya. Subhanallah, lebih mahal daripada Ferrari, daripada Lamborghini, dan juga daripada politik, dan juga daripada kekayaannya. Tapi lepas kematian, pada kita nak balik ke dunia, peluang sudah tidak diberikan kepada kita. Kita insya Allah akan sama-sama baca hizib. Baca hizib dulu kah? Peresmian dulu kah? Ada soal jawab dulu? Soal jawab dulu, silahkan. Dalam beberapa menit ada sebarang soalan. Malam hari ini malam ini dibagi makan tak? Semuanya. Oh ya, tadi lupa, tadi ada lembu tadi itu, Masya Allah. Coba bayangkan, tak apa bang, semangat lagi nih sebut lembu. Bayangkan, lembu itu disembelih, muslimat. Dengar nih, lembu itu disembelih untuk siapa? Untuk kita sate, untuk kita makan, untuk kita gulai, untuk kita buat masak 3 rasa. Kata lembu tak kisah. Tapi kalian, kalau saya nak tanya, apa yang kalian korbankan daripada diri kalian? Aku bukan setakat berkorban. Aku bukan berkorban. Kami ini dikorbankan. Namanya hari raya korban. Ming, ada apa lembu? Awak perasaan tak? Ini sekejap lagi nih, 39 hari saja lagi. 7 hari saja lagi dengan kita bakal disembelih. Kenapa disembelih? Apa salah aku? Aku tak pernah terlibat dengan jinayat, tak pernah terlibat dalam kes pembunuhan. Kenapa kita disembelih? Itu dikorbankan sama manusia. Nanti kalau kita disembelih, kita dapat gelar apa? Dapat gelar Datuk kah, Datin kah, Tan Sri kah? Tak ada. Dapat gelar disembelih. Takkan dengan kita tidak mampu berkorban sedikit. Korbankan waktu, korbankan tenaga, korbankan duit, korbankan mulut untuk kita kumat-kamitkan, korbankan tenaga untuk kita datang ke rumah Allah, korbankan waktu untuk kita hadir ke majlis-majlis ilmu yang sudah berusia lanjut. Pemuda-pemuda tahun 80-an, pemuda tahun 80-an, pemuda tahun 80-an, pemuda tahun 80-an, pemuda tahun 80-an. Tuh anak-anak remaja semuanya, tapi anak-anak remaja zaman dahulu, Masya Allah, tabarakallah. Jadi dengan kita yang tua-tua nih, jangan tinggalkan salat jamaah 1, jangan tinggalkan majelis ilmu 2, jangan tinggalkan majelis zikir 3, jangan tidak ikut serta berkumpul dengan perhimpunan agung, dengan para alim ulama, para habaib dan juga orang-orang saleh yang pada tudingan kita bergabung dengan orang-orang yang mulia, kita insya Allah akan mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, itulah yang kami harapkan. Tak lebih daripada itu, muslimin muslimat yang ada di pojok, yang ada di ujung, yang ada di luar, yang di dalam, semuanya ya Arhamar Rahimin, anugerahkan rahmat dan keampunanmu, maghfirah dan kasih sayangmu, ridha dan hidayah, taufik dan inayah, selamat dunia akhirat, mati dengan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya arhamar rahimin. Silakan. Barang soalan dalam 3 pertanyaan saja. Baik, sebelum 3 soalan dibuka, tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya menerima Tuan Guru satu soalan daripada muslimat. Okay. Namun begitu, sebelum saya warahkan soalan ini, saya malu untuk mengumumkan selepas ni ada makan, memandangkan Al-Farid Tuan Guru sebut tadi, orang dulu hanya ngaji je 2 hari sekali kencing. 3 hari sekali. Dirahmati Allah, sebab apa? Sebab kurang makan. Jadi mana-mana pun tuan-tuan dijemput selepas ini, jangan balik dulu, ada makan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Baik, sebelum saya buka soalan, ada satu soalan daripada muslimat Ustaz Nordin. Soalan ini saya bukan Ustaz. Ya. Mohon sampai salam kami kepada Al-Tuan Guru dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya ialah, seorang sahabat kami menyertai korban. Ya. Tiba-tiba sahabat tadi meninggal dunia sebelum korban ini dilaksanakan. Maksudnya sebelum raya haji lah. Ya. Adakah boleh korban tadi diteruskan atas namanya ataupun macam mana? Jadi yang pertama, dengan kita sudah berwakil. Kan kita beli sepertujuh atau kita
serahkan uang senilai 1.000 ringgit untuk 1 ekor kambing. Sudah ada lafaz, sudah ada niat, sudah ada nawaitu daripada kita untuk kita berkorban. Jadi pada waktu dengan duit yang 1.000 ringgit atau juga 800, 700 untuk 1/7 daripada kambing, lembu atau 1/7 daripada kerbau itu sudah kita serahkan. Pada saat ketika itu sudah berlangsung ijab kabul, sudah berlangsung taukil daripada kita wakilkan kepada seseorang untuk melaksanakan korban buat kita. Jadi dengan demikian dari sudut syarat mensyaratnya sudah terpenuhi. Syarat yang pertama dengan kita ada kasihkan duit. Syarat yang kedua dengan kita sudah wakilkan kepada EJK atau kepada pihak masjid untuk menyelenggarakan penyelenggaraan korban kita. Itu syarat yang kedua. Dan daripada pihak yang kita wakili pun juga tidak keberatan, terima. Jadi kalau seandainya yang berkenan tadi itu meninggal dunia, tetap saja dengan korban tersebut boleh kita lanjutkan. Oh, tapi kan orang yang berkenan itu sudah meninggal dunia. Oke, lembu untuk 7 orang. Kalau seandainya meninggal dunia 1 hari sebelum berkorban, bagaimana dengan yang berenam? Tak cukup, masih kurang 1 lagi. Jadi kalau kita tarik duit, lembu sudah kita belikan, duitnya tak beda. Kalau kita katakan tidak sah untuk berkorban untuk orang yang sudah meninggal, maka berarti jumlah bilangan yang 7 itu jadi kurang. Takkan dengan korban kita gagalkan gara-gara dengan satu yang meninggal dunia. Jadi dari segi persyaratan sudah terpenuhi, mohonlah kepada waris, kepada keluarga adik-beradik, tolong jangan dibatalkan dan juga jangan ditarik korban daripada si almarhum yang telah berwakil kepada pihak masjid sejak 3, 4, 5, 6 minggu atau sejak 2, 3 bulan yang lalu. Jadi kita teruskan saja korbannya insyaallah dengan korban yang diselenggarakan setelah kematiannya. Pahalanya itu akan datang menyusul kepada orang yang berkorban. Jadi sebab syarat daripada korban ada nawaitu, ada niat, dan kalau kita tidak langsung yang menyembelihnya, kita wakilkan kepada seseorang yang akan menyembelihkan mengatasnamakan atau atas nama si pekorban. Alhamdulillah. Contohnya dari mana sila? Saya buka kepada tuan-tuan untuk muka soalan. Silakan. Silakan. Fadhal. Bang Azri. Kita ada masa. Terus. Sebut, tak ada. Sila, tak ada. Kalau tak ada, kita teruskan punya kita dengan hizib insyaAllah. Ada? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alan Satasan. Ini ada orang mengajukan sekok lembu RM5,000. Kongsi setiap RM50 cari 100 orang. Macam mana nak buat korban? Jadi gimana kira-kira? Mau jawab dengan akal atau jawab dengan hukum? Mau jawab dengan akal, 1 ekor lembu yang berkorbannya 100 orang. Lumpuhlah lembunya. Astagfirullahaladzim. Gimana nak buat kita hari akhirat nanti? Lembunya 1 ekor aja. Lembu 1 ekor untuk 7 tu pun. Ya Allah. Allah tabarakallah. Kalau kambing, kenapa lebih Allah kita berkorban dengan kambing? Sebab rohnya, nyawanya untuk kita bersendirian. Kemudian yang kedua secara logiknya. Kan lebih selesa kita bawa kita sendiri daripada kita menumpang. Daripada kita naikin numpang, kapan zakat 7 orang penumpangnya. Itu bahasa logik, bahasa akal. Tapi kalau dengan bahasa hukum, asalkan yang kita sebut hanya setakat 7 saja. Jadi pelajar supaya kita kebagian, tolong menolong. Jadi misalnya seperti di kompleks ini, pelajar ada berapa orang? 200. Tak sampai 100. 40. Masing-masing 40 keluar 100 sudah dapat berapa duit? 40, 100 ringgit 1 orang. 100 kali 40 sudah dapat 4.000. Cari lembu yang agak kecil sedikit tapi cukup umurnya. Jadi dengan kita ada 140 orang berkorban dengan 1 ekor lembu. Oke, RM125. Dapat seekor lembu harganya RM5.000. 5.000 1 ekor lembu. Dari 100 tadi itu kita undi, kita cabut 7 nama daripada nama pelajar tadi itu. Maka nama yang tercabut, yang terpilih itulah yang akan kita sebut pada masa kita menyembelihnya. Tapi bagaimanapun yang korbannya atau yang dapat pahala korban secara khusus yang 7 tadi itu, yang 7 orang tadi itu. Sementara dengan yang selebihnya bantu membantu dan tolong menolong. Nanti tahun depan kita bagi yang macam itu 7 yang sudah terundi, sudah keluar namanya kita jatuhkan atau kita ketepikan, kita undi lagi untuk 33 orang pelajar. Ambil lagi 7 orang untuk yang berikutnya. Dalam hitungan 6 tahun
masing-masing sudah mendapatkan nama berkorban dengan lembu yang kita sembelih. Jadi dari sudut boleh tak ada masalah, tapi yang mendapatkan nama untuk disebut pada masa berkorban hanya setakat yang 7 orang saja. Jadi macam mana yang selebihnya boleh dapat pada dari sudut tolong menolong. Misal kalau dengan kita mendapatkan hadiah 1 ekor lembu daripada jabatan, daripada kementerian. Jadi yang menghadiahkan lembu untuk kita korbankan tadi itu yang walaupun hanya setakat untuk 7 orang saja, tapi pada masa yang sama jabatan dapat, yang menguruskan dapat, yang ada hubung kaitnya dengan korban yang kita korbankan, dengan korban yang kita korbankan pun juga mendapatkan ganjaran pahala yang sama daripada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir satu lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ada muslimat? Nggih. Bes insyaallah besok kita jumpa di mana, Bang? Lihat duha di mana? Kampung Sri Kinta. Boleh al-duha. Besok malam? Masjid Kelebang. Mana tak tahulah. Jadi lihat dulu nama itu, tak ada ruginya nama itu untuk kita dapat berkumpul nanti duha dan juga pada malam-malam berikutnya. Lama saya tak pergi ke Perak. Lama kan Bang Paru sampai IJK ada yang meninggal kan. IJK kita Masjid Anur, IJK Masjid Tuan Haji siapa? Pak Haji Dul meninggal dunia. Umur tak lama mana, tapi kenangan indah itu akan dikenang untuk selama-lamanya. Jadi manfaatkan waktu dengan baik, gunakan peluang kita dengan baik supaya dengan kita mendapatkan yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala. Hizib Imam Darul A'la ini diantara daripada khasiat yang disebutkan di sini untuk ketenangan, untuk ketentraman, agar mudah bersalin, untuk mendapatkan rezeki yang melimpah, dan juga untuk mendapatkan penjagaan. Pada waktu kita musafir insyaallah akan senantiasa selalu mendapatkan pemeliharaan di sepanjang jalan, baik pada waktu kita musafir darat, udara atau juga lautan. Selain daripada itu juga akan terelak daripada sihir, daripada taun, daripada macam-macam gangguan yang mengganggu. Apabila dibaca pada tiap hari selepas kita baca surah Wakah setelah asar, rezekinya akan melimpah ruah. Kesemua yang disebutkan tentang fadail dan kelebihan beramal dengan hizib Daurul A'la oleh Imam Ibnu Arabi itu dengan 3 syarat. Syarat yang pertama istiqamah, syarat yang kedua tulus ikhlas kerana Allah, syarat yang ketiga dengan penuh keyakinan. Yang sudah ada buku dibuka muka surat 13, kita akan baca beramai-ramai, dan ini untuk jadikan amalan rutin, amalan harian kita. Dan semuanya buku habis kah? Ada lagi yang nak ambil, kalau tak nak pun nanti kembalikan sama IJK. Yang penting jangan diconting, jangan dicoret. Okey. Ada lagi? Kalau ada lagi bagikan dulu, baca, kita nak baca bersama-sama. Nanti untuk yang nak ambil ada urusan dengan IJK, kalau tak nak ambil pun kembalikan dengan mereka. Okey, muka surat 13 belajar semuanya. Dan tadi Abi nak ajarkan amin sebelum kita baca di dulu. Amin kita nak beramai-ramai. Supaya amin, baginda amin, malaikat amin, makmum amin, sampai masjid bergaung. Begitu nanti kita lepas imam baca Fatihah waladhdallin, kita amin. Itu demi Allah lebih mahal daripada handphone. Kalau ada orang nak bagi kita duit 1 juta, mau ambil tak? 1 juta apapun, 1 juta rupiah kah, 1 juta ringgit kah, 1 juta dolar kah, 1 juta, mesti kita ambil. Amin itu lebih mahal daripada 1 juta. Lebih mahal daripada BMW yang ada tu di sebelah sana tu. Ada Mercedes, ada Lexus, ada kereta-kereta mewah. Bismillahirrahmanirrahim. Belum sampai lagi. Belajar amin dulu. Habis baca Fatihah ujungnya saja. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
daripada itu lagi. Itulah, okelah, boleh tahan yang macam tu. Tiap kali imam baca Fatihah, jawab, amin, kabulkan ya Allah. Amin artinya kabulkan, bimbinglah kami kepada jalan yang lurus, jalan yang kau berikan kepada para nabi-nabi dan rasul, bukan jalannya orang Yahudi, bukan juga jalannya orang Nasrani. Yahudi yang dilaknat oleh Allah, Nasrani yang Allah sesatkan. Amin, kabulkanlah permintaan kami. Jangan takbir daripada ceramah politik hijau. Biasanya kan takbir Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar. Imam waladdallin, amin. Itu baginda cemburu. Baginda mesti cemburu dan marah kalau saat ketika amalan-amalan sudah kita abaikan, tapi yang selain daripada itu ternyata mendapatkan sambutan yang luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim, kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bika tahassantu fahmini bihimayati kifayati wiqayati haqiqati burhani irji amani bismillah wa adkhilni ya awwalu ya akhiru maknuna ghaibi sirri dairati kanzi ma sya Allahu la quwwata illa billah wa asbil alayya ya halimu ya sattaru kana fasidri hijabi siyanati najati wa tasimu bihablillah وابني يا محيط يا قادر علي سور أمان إحاطة مجلس رادك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله وأعذني يا رقيب يا مجيب واحرسني في نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وداري بكلاءتي عادتي غاستي وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وقني يا مانع يا دافع بحق أسمائك وآياتك وكلماتك شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علي أخذته غاشية من عذاب الله ونجني يا مذل يا منتقم من عبيدك الظلمة الباغين علي وأعوانهم فإن هم لي أحد منهم بسوء خذله الله وختم على سمعه وقلبي وجعل على بصري غشاوة فمن يهديه من بعد الله واكفني يا قابض يا قهار خديعة مكرهم وارددهم أني مذمومين مذءومين مدحورين بتخسير تغيير تدبير فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وأذقني يا سبوح يا قدوس لذة مناجاتي أقبل ولا تخف إنك من الآمنين في كنف الله وأذقهم يا ضار يا مميت نكال وبال زوال فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله وأمني يا سلام يا مؤمن صالة جولة دولة الأعداء بغاية بداية آية لهم البشرى بالحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وتوجني يا عظيم يا معز بتاج مآبة كبرياء جلال سلطان ملكوت عز عظمة ولا يحزنك قولهم إن العزة لله وألبسني يا جليل يا كبير خلعة الجلال جمال كمال إقبال فلما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله وألقي يا عزيز يا ودود علي محبة منك تنقاد وتخضعني بها قلوب عبادك بالمحبة والمعزة والمودة من تعطيب تأديب يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله وأظهر علي يا ظاهر يا باطن آثار أسرار أنوار يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ووجه اللهم يا صمد يا نون وجهي بصفاء جمال أنس إشراق فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله وجملني يا جميل يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بالفصاحة والبراءة والبلاغة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برأفة رحمة رقة سمة لين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله وقلدني يا شديد البطش يا جبار بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنع من بأس جبروت عزة وما النصر إلا من عند الله وأدم علي يا باسط يا فتاه بهجة مسرة ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطف ألم نشرح لك صدرك
وبأشائر بشائر يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وأنزل اللهم يا لطيف يا رؤوف بقلب الإيمان والإطمئنان والسكينة والوقار ليكون من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وافرغ علي يا صبور يا شكور صبر الذين تضرعوا بثبات يقين تمكين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله واحفظني يا حفيظ يا وكيل من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي بوجود شهود جنوده معقبات من بين يدي ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وثبت اللهم يا قائم يا دائم قدمي كما ثبت القائل وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله وانصرني يا نعم المولى ويا نعم النصير على أعدائي نصر الذي قيل له أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله وأيدني يا طالب يا غالب تأي نبيك محمد صلى الله عليه وسلم المؤيد بتعزيز توقير إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله واكفني يا كافي الأسوأ ويا شافي الأدواء بأوائل فوائد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وامنن علي يا وهاب يا رزاق بحصول وصول قبول تيسير التدبير التسخير كلوا واشربوا من رزق الله والزمني يا واحد يا أحد كلمة التقوى كما ألزمت حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم حيث قلت فاعلم أنه لا إله إلا الله وتولني يا ولي علي بالولاية والعناية والرعاية والسلامة مزيد إراد إسعاد إمداد ذلك خير ذلك من فضل الله وأكرمني يا غني يا كريم بالسعادة والسيادة والكرامة والمغفرة كما أكرمت الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله توب علي يا تواب يا حليم توبة نصوحا لأكون من الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله واختم لي يا رحمن يا رحيم حسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وأسكنني يا سميع يا عليم يا قريب جنة عدن أعدت للمتقين الذين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله يا الله يا الله يا الله يا الله يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم نسألك بحرمة هذه الأسماء والآيات والكلمات سلطانا نصيرا ورزقا كثيرا وقلبا قريرا وعلما غزيرا وعملا بريرا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وملكا في الفردوس كبيرا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. Yang punya buku atau punya kitab buka surat 24 situ tulis nama masing-masing. Hadi ijazatun khasah lil akh al-fadil lil ukhti al-fadilah, bagi nama di situ dan juga bagi tarikh untuk kenangan kita itu pada 2 hari bulan Dzulhijjah 1444. Sementara yang berikutnya itu disebut dengan salawat masyisyah. Imam Ibn Bashish ini adalah guru kepada Imam Abil Hasan Asy-Syadzili. Imam Abil Hasan Asy-Syadzili ini adalah merupakan guru kepada Imam Abil Abbas Al-Mursi. Imam Abil Abbas Al-Mursi merupakan guru kepada Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Jadi Imam Ibnu Athaillah pengarang kitab Hikam berguru kepada Imam Abil Abbas Al-Mursi, berguru kepada Imam Abul Hasan Asy-Syadzili yang punya Hizib Bahar, Hizib Nasar, Hizbul Bar, Hizbul Bahar, dan beliau berguru kepada Imam Ibnu Bashish. Jadi salawat yang setelahnya itu disebut dengan salawat al-masyisyah. Jadi kita tidak baca, tapi itu juga diantara daripada amalan yang mustahak untuk kita amalkan untuk pelajar, khususnya kita yang masih mengaji, supaya kita mudah menghafal, supaya kita kuat ingatan, supaya kita semangat untuk berjuang dalam kebajikan.
elok diamalkan sebanyak-banyaknya untuk mimpi berjumpa baginda Nabi, untuk mudah kita menghafal, untuk mudah kita mendapatkan keperluan hidup. Salawat Imam Taqiyuddin Ad-Dimashqi, Allah min asruka bismikal a'zam min maktub min nur wajhikal alal mu'abbad, itu pada muka surat 41. Jadi satu yang kita baca bersama tadi itu. Kemudian yang kedua, salawat masyisya, salat Imam Taqiyuddin itu abi ijazahkan kepada para hadirin yang hadir. Mudah-mudahan dengan kita dapat beramal, baik ikut panduan daripada hizib menghizib, hizib Imam Nawawi atau Ratib Al-Habib Abdullah Ibn Al-Haddad, Ratib Al-Attas, Dalailul Khairat, Hizbul Bahar, atau juga dengan Hizbul Bar, atau dengan amalan-amalan lainnya. Yang penting agar macam mana dengan kita senantiasa selalu berzikir, ingat Allah. Kalau kita ingat, kita juga akan diingat. Kalau kita sebut nama Allah, Allah pun juga akan menyebut kita. Allah ingat kepada kita dengan rahmat dan juga dengan keampunan, dengan penjagaan dan juga dengan perlindungan. Asalkan yang kita mau saja menyebut nama Allah, uzkuruni, kita langsung akan mendapatkan karunia. Azkurkum, aku juga akan mengingatmu. Mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah kepada kita semuanya. Hadza billahi taufik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan kepada Al-Fadhil Tuan Guru kita.